kacu gahugu keza sagwa mahoro mubawe abana bawe bose wavyaye utekanirwe utunganirwe gahugu kacu umutima wa Afrika abansi bawe bakanibona waratemvye niwatembagaye. Nyene cyubahiro mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi avuye mu rugendo hariya mu gihugu ca Tanzania aho yari yitavye ubutumire bw'uwo bahuje amabanga n'amabango. Muri ubwo butumire rero bwari ubwo kwitaba umunsi mukuru uhambaye cyane igihugu ca Tanzania cyari gifise uko guhimbaza imyaka 60 iheze ico gihugu ca Tanzania ciyunze. Murabizi kuboba baravyibagiye, murazi ko Tanzania ni igihugu cavuye mu bihugu bibiri, ivyo navyo ikaba ari amazinga ya Zanzibar nico bita ico gihe Tanganyika. Ivyo bihugu bibiri vyiyunze bikagira igihugu kimwe haraheze neza na neza imyaka 60. Ubwo ruzinduko rero kandi uko muvyumva nta kuntu twari kubutumirwamo ngo tureke kubwitaba kuko Tanzania n'u Burundi ni bihugu bibiri vyamye bitaniye imigenderanire myiza cyane kuva na kera narindi. Ni bihugu vyahanahana kuva na kera narindi ibidandazwa mbere bigahanahana n'abantu kuko mu Tanzania Uburundi bwarakureye abageni, mu Burundi abatanzania barakureye abageni. Murabizi noneho hari n'ibindi bihambaye cyane muri kahise ku Burundi nk'umwami wa mbere wacu w'u Burundi murazi yuko yarerewe i Tanzania, arererwa kwa Nyinasenge. Nyinasenge rero yabiriwe n'umwami Ruhaga w'ibuha. Ubwo rero murumva yuko urwo rugendo ari urugendo rwari rufite akamaro cyane. Ngarutse kandi kuri kahise ku Burundi, Tanzania murazi ko dufitanye ibintu byinshi. Murazi ko n'igihe ivyo bihugu bibiri vyagwanira independence, murazi yuko umuganwa Doviko Rwagasore hamwe rero na mwarimu Julius Nyerere murazi yuko bagwana urugamba rumwe barafatanije hanyuma baronka independence bari kumwe. Rwa rugendo rero ruhambaye cyane kandi ivyo bintu biduhuza vyizanye n'icubahiro mukuru w'igihugu cacu yarabigarutse ko cyane mu ijambo yashikirije. Nkaba mbone hakanya ko kubabwira yuko bari bitavye uwo munsi mukuru abakuru b'amareta n'abakuru b'ibihugu ari muri bake cyane bashoboye gufata ijambo. Abo bake rero ntibarenga babiri, muri abo babiri akaba arimwo abakuru b'ibihugu n'amareta barenga 200 niyo bari, ariko niwe yafashe ijambo n'ubundi umwe mu president wa Komoro. Gahugu kacu kiteka orekira intambara abana bawe bagukunda uzogusanura uguteza imbere. Radio Television RTBB Nijwi Giza Burundi Giza.